Fraccion di avp a manda un carta cu un peticion pa e reunion aki ta uno di caracter publico. Ya ora e pueblo tambe por scucha kico e gremio comercial ta bisa, pero na mes momento nos a invita tambe e gremionan sindical pa ta parti di e discusion aki riba e ley den concepto cu ta e BBO aan de grens. Lastimamente nos por a tuma nota cu Parlamento a yama un reunion den besloten commissievergadering. Esey ta nifica cu e comision ta reuni cu e gremio comercial so, anto besloten cera. Esey ta un lastima paso e ta un discusion hopi amplio, hopi complex, caminda pueblo tambe mester sa ta kico ta e topiconan cu ta tuma lugar. Ora e reunion a tuma a cuminsa, lider di fraccion di avp, señor Mike Eman, a puntra pa un punto di ordo y el a insisti cu e reunion aki mester ta di un caracter publico, pa pueblo tambe scucha e debate, informacion, e preocupacionnan cu e comerciantenan tin pa cu esaki. Nos por a scucha di e presidente cu ta señor Kamperveen a haci un promesa cu e tambe ta para hunto cu nos pa make sure cu ta bay bin y muy probablemente otro siman un reunion di caracter publico pa nos sigui discuti riba e puntonan aki cu e gremio comercial y e gremio sindical. Esey tabata sumamente importante pa nos. Na mes momento nos ta mira e ta un discusion di un ley caminda Raad van Advies a desrecomenda pa e ley aki wordo proponi, treci na Parlamento, paso tin hopi ogen, como ta bisa, tin hopi buraco den dje y tin hopi problema cu e ley aki. Lastimamente nos ta mira cu gobierno ta keda insisti pa e ley aki tuma lugar, caminda eigenlijk Raad van Advies a desbarata e ley aki completamente, mustrando tambe e dificultadnan, e preocupacionnan cu esaki cu nan tin pa cu esaki, e efecto cu esaki ta bay tin cu ta sumamente negativo pa cu comercio pero tambe pa e costo di bida pa e pueblo di Aruba. Ora nos tabata tin e discusion awe cu e gremio comercial, bo por a scucha cu nan tambe ta tin preocupacionnan sumamente grandi y nan tambe ta premira cu esaki ta bay tin como efecto un aumento di costo di bida, cu sigur sigur no ta bon mirando cu ya caba inflacionnan ta sumamente halto. E efecto di prijsnan, subidanan di prijs ta afectando e pueblo masha hopi mes. Pueblo ta sinti esaki. Si bo mira e bestaansminimum di un famia por ehempel y si bo mira realmente kico un famia averahe ta cobra na Aruba, bo ta mira cu tin un diferencia, un deficit sumamente grandi. Bo papia di casi un 2000 florin si no ta mas. Dus e gremio comercial tambe expresa cu nan tin preocupacionnan grandi, nan ta lastima cu gobierno ta insisti pa pusha esaki sin tuma na consideracion e diferente puntonan cu nan a trece dilanti. Bo sa, Marco, si bo mira, por ehempel, pa hende comprende, no? Inflacion riba cuminda durante e ultimo, por ehempel, ban bisa averahe 12 luna, 24 luna, ta ongeveer 11%. Kiermen prijs di cuminda a aumenta cu 11%. Prijs di awa cu coriente, inflacion, e factor cu tin, bo ta papia di 17%. Dus e ta sumamente halto ora bo discuti e cos aki. Prijs di gasolin, por ehempel, su factor riba inflacion ta ongeveer un 4, 5%. Dus pueblo tur dia ta mira mas y mas cu prijs di producto, servicio, ta keda aumenta y esaki ta afecta nan bida socioeconomico, nan ban bisa habilidad di pone riba mesa un pida pan y tambe pa cumpli cu nan debernan financiero mensualmente. Dus tabata un discusion bon, interesante, pero bo ta mira e preocupacion cu nos a bin ta trece dilanti e ban bisa e gremio comercial tambe tin esaki. Den pasado, ta p'esey mes, den pasado nos a bin cu un suppletoire begroting, caminda nos a pone den un suppletoire begroting cu mester aumenta e reparatietoeslag, mester bin cu ban bisa incentivonan, mester bin cu aumentonan pa contraaresta e aumentonan di costo di bida na Aruba. Vooral pa esnan cu tin un entrada menos di 3000 florin. Atrobe, nos ta mira dificultad cu ley aki, e gremio comercial tambe a indica cu nan a bisa gobierno tin par di puntonan. ku nan lo mester atendé kuné, kambia den e lei aki sigur sigur, pasobra asina esaki ta bai kousa hopi problema tékniko, hopi problema pa e uitvoering di dje, pero tambe esaki sigur ta bai kousa un oumento dramátiko riba kosto di bida, prijs di produkto ku servisio. Dus esei tabata e diskushon. Nos ta spera ku gobièrnu tin oido pa esaki i gobièrnu ta bai trese kambio den esaki, asina nos ta premirá un problema sumamente grandi. Esaki ta un situashon preokupante, pasobra e gremionan tambe bisa ku kada bes nan ta apliká pa nan sinta na mesa ku e minister i bo ta mira ku e oido ei òf ban bisa e preokupashon, e pidida aki no ta haña oido serka e ministernan. Wak, den tempu di avp nos a tin e social dialoog. Kaminda kambionan grandi, kaminda kambionan ku tin riba komersio, kambionan ku tin den e sektor laboral, kambionan ku tin pa ku nos ekonomia, pa ku e bida sosial na Aruba, nos tabata tin, ban bisa, reunionnan struktural kaminda nos ta sinta ku e gremio sindikal, e gremio komersial i kaminda ta nesesario tambe ku e gremionan, komo ta bisa, laboral, sosial i komersial huntu pa nos diskutí, ban bisa, kambionan di lei ku ta nesesario pa nos diskutí, kambionan ku nos ta wòrdu konfrontá kuné ku mester ahustashon. I nos tabata hasi esaki na un momento, ban bisa, ku bo tin sufisiente tempu pa diskutí, kambida bo ta tuma e ekspertisio di e gremio komersial, ekspertisio di e gremio sindikal, pero e gremionan sosial tambe na kuenta i bo ta na fin di dia tuma tur den konsiderashon, traha un lei ku bo ta diskutí ku nan i kaminda mester hasi kambio bo ta hasi kambio, kaminda bo tin un draagvlak grandi. Anto kaminda e ora ei nos por a hasi ahustashonnan ku tabata nesesario. Si bo tuma e fondonan sosial, por ehèmpel, e situashon di azv, e situashon di svb, e situashon di APFA, tabata problemanan sumamente grandi ku solamente bo por a hasi e ahustashonnan aki den un base amplio, un bon Ban bisa dialogo, un bon, como ta bisa, discusion caminda tur hende ta participa den dje. Asina tabata tin mas di e retonan cu nos a haya, nos a hereda ora nos a drenta na 2009 y nos a sa di sinta den un social dialoog cu tur e gremionan. Awe na aña 2023 bo no por kere cu bo ta goberna y abo ta dicidi sin tuma na cuenta kico ta e preocupacionnan cu ta biba den comunidad, den pueblo, pero tambe den e gremio comercial, gremio sindical, e gremionan social. Hunto bo tin cu haci esaki y esaki ta un lastima cu bo ta mira cu no tin.